Y'all, my name is Felipe. I'm from Brazil. We are here to play Call of Duty Dutch. We tried to rank into the championship, but it was too late for the worldwide championship. Today we're going to train some more, be ranked to be the first. If you like the video, give it a like, share the video with your friends, don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Don't forget, if you're going to buy internet, click in the link in the description, Shopee, Amazon.com. Have a nice week. Support the channel donation, start the notifications. See you all, have a nice weekend. Thank you very much. Como estão, irmãos? Manito, onde estão? Onde estão vocês? Onde estão vocês? Here. On the ridge. No, not there, man. Way too early. Muito cedo, companheiro. Vocês vão cair muito cedo. Cuidado. Pega o raio. Em cima, cai em cima do... Lá acima. Manito, vá para o alto de prédio, manito. Estás com os cachorritos? Por que não solta os desperos? Solta os peros. Tiros. Os pelos. Someone get you where? Yes, I mean, sai da build. Estoy muriendo, güey. Acá está, mire. Me mataron.
quanto Murilo. I'm coming over. Take it easy. Espera un minuto. Guardami. Caramba, os caras aqui, mano. It's waiting here in the gas. Hey, where are you? Wait, we group here. Number three. People who kill us, they have to go here to take the safe zone. I'm going to grab and hide. Ai, filha da mãe. Help you.
Yeah, I saved you, man. Save me here. Take the chopper. Tengo helicóptero para mí rescatar. Subiu na hélice, morreu.
Não vai, não vai, eles estão cercados. Vai, burro! Seu burro! Eu falei pra não ir, seu burro! Salvaram. Pô. O perigo salvando os caras. Let's fall here. Oh, way too early. Way too soon. Are you crazy? Weapon. Two, get around you, two. To the safe zone, man.
cachorro aí, mano. Os caras tão aí, mano. Os cachorros. Que desceu. Aquela pedra ali. Pega o raio da casa, pega a casa, pronto. X1. Granada, põe granada nele, joga um monte. Ai, caralho, que saco, mano. Joga granada nele, mano.
thank you guys. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Don't forget to subscribe. Share the video. Support the channel donations. And start the notifications. Give us a like, share the video. Thank you very much.